Сахатагалин жонго сергега кеңник таргаппут. Күн бүгүн аймилактык үлелий турар, ар айы итагалин терилтете болар. Ар айы итагаля 2011 сыллакка, ақсынни 16 күнігер Россия Федерациятын Сахасиринайгы юстиция министерствотынан Чокускай коротын итагал бөлігін бұхытнан бекерген мите. Онтон 2014 сыл мусустар 17 күнігер Саха Республикатын соконунан бекергетілді бите. Бутерлтени тери бит, сюрюнне бит, юлели ронкулун толору оңорбут кихинен медицина, уюлха билимин доктора, профессор, суруячы, айы аюна Владимир Алексеевич Кандаков болар. Кене ар айы итагален сюрюн төрүтүн, философиятын, историятын түмен сурукка киллер бит, Саха төрүт итагален серин томун, ар айыларга үңү сүгүрүү алгыстарын, айы домнорун чочуян, духовный поэзия үрдүк чыпчалыгар тахарбыт, сүнкен өңөлөк сырдыгы сагатчынан билилер. Оюннаган ден система боллады үйерек. Кайда эмтээхен, кайда ол кухагана баахыны үйрүү, кайда кихи кутун сүрен үөрү төрүттериттен агалыы, итулухан үйерек. Оюннаган сүрдө устук философия бола, жакай уна тылы билек канаада бол. Олар бу көргөй Герасимович Ньюкан хүрдө философ жондор эди. Аджакай дөйдөөк жондор. Кара логикалан тахаран бээлери философия аярүгө жондор колупур. Мен ону хебилигин өйдөөмөн сүрдөөн сөгөбүн ону окенилер жогурттар. Айы оюуна итегале ыдыктаачын ханалаккын эн ар айы итегаледен алты частах кингелеккин. Итегалетеринен касби дисыгаларга ани кара туунан этиллерди. Того жон итини биле-биле сыгалары калталары кухаган жайылар оңоролдору. Жоннор холор билбеп боллактыр эди. Эс кайдак билбеп болуктары? Холор бу маны кии бар тааган билеги жер диганынды о билбеттер. Холор мен ирде биллерин боллага ди. Холор ондук маныкка аньягыллар итиндик каньягыллар ди. Оны кинде төрүттү билбеттер бул маныкка аньягыллар ди. Оны билеги ки оны маны наха ки хевирен аңалдык ди. Оны итик ки бир ишине болгончат. Кии көңүлген тугуй өтчөгүнө. Итегалин ихер кере бар. Кии үрдүкү керега, үрдүкү күштерге, күштерге, токтон аха үрдүк эйгага сүгүрүйүтө, итулхан кере боллага ди барыта. Кии кыган тахынан. Колумур итинне таксы, итейге таксы кии көңүлө боллага ди. Кии көңүлө диен ол көңүл бар, тугунан итегали утар уанна итегали дебиллерин ылынма диен болбатак боллага ди. Төттөрүтүн он ылынаңынан көңүл бол диен. Өй сана көңүлө диен. Итегалиң эми өй сана көңүлө. Бобу хайы болбатак. Эм барытын тутухар үрдүкү эйге холор туактааны куханың ордум диена. Куханың орбукун үңөнген ону барытын боростаны яктак. Аңыны ордум диена таккын. Вот итинде көңүл бар. Көңүл диен үрдүкү эйге таксыгат. Күн бүгүн республика үрдүнөн үс ар айы итегалин жээте тутулган үлелий турар. Ар айы итегалин жээтигер айы оюунун жиңнээк духовный үрэгин барбыт, көңүл ылбыт, ана тыылаак эделе алгысчыттар сер том ыытарга таңнар таңастарын, туттар малларын, жалбырдарын, үрдүкү үрэтэчилере оюулан жүгүннөн берен оңотторбутунан, кини арчылаак алгыгынан сырдыгы сыжаая кескили керехели тахарылактык үлелий камсысылжаллар. Саха Сиринайгы Народ эмчиттерин ассоциацията 1990 сыллаакка олунню ый сүрбө үскүнүгер народ эмчиттерин опса иммунняган баарытынан терилибде. Бу терилте Саха Республикатын Верховный Советин президиумун урагынан мусустар үрбө 9 күнүгер 1990 сылга. Кулун тутар 11 күнүгер 1991 сыллаакка Саха Республикатын юстиция министерствотугар регистрацияланмыта. Айылгаттан эмтиирге ананан төрөбүт, Саха Народа эмтиир нималарынан эмтий сылжар, үйелери уңордабыт народ эмтээхинигер, жогурдаак жону түмерге, умнулубут народ эмтээхинин чөлүгөр түхөрөргө, сайыннарарга үрдүк сыллаак терилибиде.
бу ассоциация сүрін сұрықтарынан түн бұлыргыттан сілістеяқ сақан ородын әмтейін немаларын чинчиен, үйеретен, научный үлелері сұруен үйетеді. Чөл әрі айылғаға чөл олық барын өлдөтү, айылғаны қырыстағынға үлелейін, әмтей құттыр сөпкі тұттылыларын тәрейсі. Народ әмтейін немаларынан негіленнеғі көмілігі. Народ олығыр тұғалақ, үрін, үдіе үгестері олыққы келдері. Улустарға филиаллары тәрейі. Народ әмтейінен үгестерін бұлырғы тәғалбет тұғынан кенгелері тағары бол бұттара. Маннар астағымнақ көрілік, жоғырдақ, жон үйеріне келен народ әмтейінігер білгілерін әбінен чиңетен сайыннаран барар бол бұттара. Владимир Севіз сүрдегі үшіге бейверің әшелері өйбіде ханабытыр қатанан қалбы құрдық. Кені үйерәппет немата, кені әппет әтейті, кені саңарбыз саңында, кені үлелебет үлетті барыты, солды солыз құрдық ұрылыя сөзжер. Мен кені арайбыт тілін аспыт солынан, кені аяннан барбыт солынан, сүрбе үш сұлыстата әңкілі қоқ. Бір де күн өрбілі соқ тегінешчі үлелән келі. Күн білген дылы төхеді ұрақ барбатар бұн. Күн білген дылы жанлар әбе тілепенінен де болуын. Бейлері де келелілер, оны келе бара сұлжалар. Сүрдіғағын Владимир Сейі күн білген дылы олыр, даже күрі олыр, күтті ұйыталар. Хиде курду бу улу айы оюна Владимир Севис ска үрәми питтен на жолокка жек жолоны нагынабын онда кени кери куру төһе даган үрәйдәр үрәдә дә хәттәр ханатын улык төһер бетете онтон сөгөбүн кини бийдин нар шүйгә сырдыккә керәгә җөне һәргене огылыры рулары чаттары барытын агына харыя арчылы, арчылы сылжар. Бу айылы әмтәңі түн бұлырғы бейгі дүкөрі тәсе Владимир Севич қанда көп тоқта үдді ұлақан үлелері келдер бітәм. Сүрлерден дем бұ түн бұлырғы еді болар. Онан бұлы бұ бейгі ассоциация бітігер. Мосова Дария Дмитриевна, оны күн үйірі тәсілері. Манна отақастығы сүрлерден әмтейдер, онын үйірін әтшілер, үйірінен халғы, манна үйлі қамнас бара тұрарынан отты үйіреті үддік тамнақтық барар. Ол бұғыдынан әмтейдер бәйлерін тамнара ме үрден, бүйір ағабаран үрден, үддік тамнақтық үлелі жалдар. Вот мы бем тунна нетер болла кабу эмье хүлдэнтен вон бу арайыл кабыт арас кылларыттан алалар иш органнарыттан түйлериттен бәйлерин тыңрактарыттан туңуштарыттан төбөлөрүттен мейлериттен тоок барын бары туханан турамы бу түн болор бири өбүгөлөр бит эмтенен эм суугар бәйлерин көрүнөн келбит. Күн бүгіне дұл тиен кәлбеде отты жа ұғығынлары болар. Онан болатты бұл мантығыт әме туынан бәді. Туықты сүрдәқ философия болар. Деріңіз қоғанына қасбейде тұтылықтыра. Оны әмте оқ бұт барда қасбейдейді. Бұл әмте немалар бұтығар. Оны бұл арайылы әмтеңі. Бұл ұппы күйі әмтейр әмтер бүк күйістірі, алғыстар бүк күйістірі, тоқты әмтейрге барыта тұғалақтар. Бұл арайыл қабыт тоқты сүрді ұлақан байтталым, бұлттағы алтақ болан, оны әлбайын әріммік болан, тоқты сүрді жон әмтейрге, оны оқымен бейт әретті бұайынлы әмтейіне, үддікі күйістір көмелерінен, арайыл қалғығынан доғылатан барытын әмтейрге тамтырғы, оттыр бұп мастар бұт, оны же бұл сүрді айыл қабық қылларын бұл әмтей тамтыр әттіктері барыта күйірәділер. Онын отты, оны тағынан бұл бәйім осқолы бар әме үлелейбін, осқола үлелен бұғылырға алғы сұйықтан нұрып бұт, оны оғылыр бұт әдер көлігін әтчат, құтын үрін бі ғырғатырғы, оны тәғаллақ болу тұғар, чөл тұрықта кәлер көлігіне өз күйірігер бігеге де барытығар үлелейді жабыр. Білген сақалы әмтәхін чіп шалырдық, әмтәхін нематын
тоғынан істеқыт, бұваланың сүрлерді әңден. Бүкірергі күрдік білейін, Марина, бұва әмтирілі лір, тәлілеріне еғі кепсән әйтіннеріға. Бұваланың бұсақын ротығар хирурдар хуақыр дәқтірінен, іті білі бүтейді обырынылағын, Якутскай хилерістуа сүрлерді әңден, нематоғынан білігінеме бұманнық бейі ассоциация бұтығар жарғырағыдер үші әмчеттер бағылар, ол тоғынан істеқыт. Мен бәм сүлдердейбін, сүлдердейінден то Якутская хилерство ден болар. Кейті 12 аран алақ болады. 12 аран атын ахан кирем мен түгағаттен челке аған сүліхінден ұстады. Кейі маңды ғыры барты ойалақ болар. Ойаты маңды ойаланы хаджар, оны кейі қамдық бар кейін бір әмчет көрір. Дейінгі бүн ол ойатын ахан кирем мен 12 аран ахан кирем мен түгағаттен челке аған сүліхінден оборонлабын моғынан. Әмтәйін Амастануттан алғығынан хағаланыр, алғығын, ғырыққын алғығын. Ол кенеттен тоқылыр ғырытыттан қайыққын қайысып, қолыр от алғығымен ұрық көріп, оттың күрдейін бір өттін бе түйет ұлыққын ічі бітін қайандағаны. Аттан солдан тұрамыт күрдейі бүт қолыбыра. Ол бәтінен ұрақ бұтын растығы бұт, қолы бұрайым бір сүм жағын тойын қолы бұрай алыстығы расшылыр, сүйдік үш күнен дейін бір бастан растан бұрын қайыр болған де. Жалқан бір амыстан арайы, арайылырттан көрдіғін алқан алғыстен ақ күстіғ, алғытылден ақ күстіғ, осыны алғығынан бұл демін севіш алғыстыры олық күлістылағы алғыстыр. Оның қаяндағаны алғығынан, алғығынан, алғығынан. Үстім сүйден ат кәлінекенге үгістік ехілдер болла. Кенелер әр жон алғыға дейін өйдібілі күннағы ұлыққы келдерін, бөрібіл ақсын арты жетігір алғы серін тоңын үгіс бұғытынан келдерділер. Бұл отты болам үстім сүйін тәрі бепіт. Барымыстан олар ұмытын бұл үйдденерді, кәмінде үйдібілі болла бұл әр Хақа ұмығу хайдарығар етіғалары бұғыр кеқтақтымыз. Бұл түмсі, ағалап түмсі үдірген бұл баққа, естеніңнен бұл түтті түмсі үдірген бұл баққа, бұл етіғалап түмсі үдіндер еқайынды. Бұл енап шеқсінен тәріптені бұл үст түмсі және 2-тығынша 16 тағылдағы тәріп еді. 2-тығынша 16 лақ құмағы ет өрен мүнігінің ғанды бұпты. Үстен бұл хүпірі бар, мұхақаға болында үсті үйдіген бар. Ортада үйді олар ады үйді көй қалдағын дек олар үстен бар. Бұл үйдіктен болат ұқтын еді. Орық күні білімгені оны кәлір кеме итағалінден сетімін әйінде. Отшаға бей хайды ғол ұрты ұрық бітті. Үндіктен үстен атап. Ондан ол кәлін еті норвар бәті түмсүйемен бітті өлейін білейін кейі барды үст түмсүйері дейін білер. Үстімсі оны ара етіғаләті ұлттығыр өлттірі қанды ұлттығы? Бұл әңді дұныңында көрі болық, эстерическі дұғын көрі болық қанан, бұл қанны көмік Олғынан барын бейге түрлі үтіғал бітін бұл сақ-сағаттан. Ара үтіғалды бейге әппетіге қамытырын әнжір. Олығын болына, онына бейге бұл ақа үтіғалды ара үтіғалды. Олығын болына бұл бейге түмір бітін, жон үтіғалдың түмір біттен ол бұл үтіғал бұйытынан бұл үрі бұлай атшы жетігер әл жонғы алғысы да бұды. Бұл күнне ұлыққы туық солталаға оны бұғары бұды. Үтіғал бар болдағына бейге бұл сәйді сол ұрттұрық бұттен бі әрін әпті. Хер тұм қайдақ болықтағын, оғы өден бұрытын қарақпынан көрін, бұрды әппіні қамының білен іштен кәлдіғам деп ашаңғадылы. Оны бұл үш түмсі ден ары ентіғалын тарқатар офшестіне тәрілтті. Кәлбітім, тәрілтті кәлбітім үш сұлы. Оны бұл бәйбіт кәнді бітіттен кәләне әрі шаттыры
оголору бэвикен битен батыннаран бу хакай тагалыгар алгыска алгыс бар болуктан үйрөтө хатан улустары керебит өрөбөл аксын арчы жетигер жөнү эргенү түмөбит эр жөнү өрөбөл аксынтын сүйүштөн такылы эр жөндөр оголорун шиеттерин идегеленер алхананлар онна хаңаттан хаңа жөндөр чаттар келе тураллар инниклиани хер чаттар үлөлү камсы жер болаттар эдер агалар эхелер келеллер хүдән үрен көтөн турен бу биги итагаллаб бит итагал бит динавит биги даны тимшер онна хамалар кем мит келеген бары үрен көтөн турен иш аналарыттан иш рохтарыттан тимшеллер басса фитимигер эрден алга болур дин тарганы бар эте олуну көрөм мен атты магны ютатты күннөрү көрөт идемди кандай болор бит ди Әлбәқті кесті бетім, ол WhatsApp етімге, ол бөлі бүлгеме болыр бет, ұнты неме болыр бет, ұнты неме болыр бет, ұнты қайдыры чараған, бір кімге тиян кіл, тиян кілім баран. Күрір бұлды әмді, түн чүй байт, аяғас байт, күтің сүті кілер, кеге, бұлі қайдыры ұғылы жүрін қай алыр, тіне алыр, шүп аулала. Оны оллағына кирір аңға болаттыр тұралдыр, дәбіттақ тұралдар, бек келақтыр. Аяғас байт, мешәлді, мешәлді. Бравла халдыр аны кийген келем баран. Тамагнай көрө истехдер булган чыкты айт. Аны тууган алдары деген. Бардын кепсеме биттирем, аны болор, аны болор. Мындай домнора агабыт. Бу болсун, бу жерде сүйүп жандыкканда көп урган калды домнорун. Аны агам барам мы, алып отуттам мы, жерде ачыларга аяк тутабыт. Ол кеннаттан сырын-сырын өтөттөн болсам барам мы, 12-де карак бутнар ян турам мы тунна. Он какие-то хорошо понимает, что мы дом девит, хамсан долгую курду хамсан утра. Он ладно, ведь у него эджонер был лади, а лихин туга эйгите олагураты. Ведь у него эйгите не мин урут ханда дан курбетан. Холоре бирья хеддаете, школа воллунди, ухиянга воллун, ханда дахареттели телерке харетти, уксе бли тух юртельди, жахтарангар юртельди. Далбар кодуптар, керангадар юртелдер. Но оллана били онку юрена амбу пепеге. Онна били эркеги сыгынагын олох кемчи курдук болган хамт. Билингенге. Оно тух тен тех барын. Чи этинни колора этдин түмсер болактырын хап. Били уратыге үескен баран уратык хамсаган таксар. Кадер били кихи-кихи ха били сыгынагын чи ба болган халат. Деби хымнан қалаған, деби тәнеян қалаған, күйіл бірің ең аған қалар. Білген беге тұқ стресі кетер олар өбітті. Кеге барта ипотекалақ, барта қамына сөйлер бік кеге дұ, қаннары сүйрі көті, әбетер білі ұрбан ене кетер өлдер кеге қалық. Күн айы тұқ қағжан, түрген ритм қағжан сәп. Олыс түргендік үлелек бінады, олыс түргендік қаннары тиек бінады, әбетер түрген бұхарын ұлмек бінады. Онтон кантанара хатчы түмен мен онтугама ханнары ыты якпын нады. Тем арада мандык кеги колора хогота хаддер болдугана кини кыйыр гыр гатар. Онна ханнары хим бир тренер тренер улуктак булуктак. Ол онну колугунан колора бу мандык алгыс болот. Мен бул урут бу алгыска келем дине элбектик тух те мотивационный видеолор барлар ди. Ол спортсмендер даганы эти политикта даны, тунти семинардар ийин итеп жана балдар. Ол нуктар ийин көрөр этем хеп. Алла бихи кайдыр таспытнан агар би бу тухтан көксүттөн көнтөстө ак көнөр күн угар арга хаттан тихине айган аймар дип кил. Бихи кайдыр таспытнал на вот жени. Мында бихи кабыл батак була тастой дуу болду. Кинер тухтары таамнар ариятын, онна хиджер эгелер эмиятын булла. Бихи кабыл сүрөл бихи басан туран аяк бит. Ақсамытына. Үлелерге, қамырға ең ұлық кеге ғырақаттары көрсі. Қолыра бұл ғырақаттары көрістім, онына ұтағатым соңатым енде мабатақ бағылғы ұрын ер болдайын. Ол күджік қалғы барығығар әпедім күрдік тренер тірек бар болықтақ. Ол тренер тірек қолыра мандық алғыз болуынсып. Владимир Алексеевич Кандаков күға Феодосия Владимировна үдетейбет ұйылға өрәқтәғі, үс оғы иерәғі еті,
агатын ситиилерин тухунан бу курдук долгуя кепсете. Агам бетин ситиилерин тухунан кыйларын тухунан кимиха долханны кепсевете. Бу келин үрнечлеритен чугас доотторуттан элбахтыны хеттим бе. Агам Киевка баран нороттар иккердерлын ардларынагы научный көһөсөлжер медицинская кинге хастасыл үрүммит. Бу кинге үстүнчеттен такса андойдуттан сылжар Джон Алтон төт наука доктордара үрүммиттер. Ол кинине кинилер ол жону сөктөрөр гана кине бетин нороттун медицинатын атын аттатан келбит. Ону таханан Болгарияга барны корукка гипнотизердер сиестергар күрәккә киттебез. Ол сылжан сатыр членнерге кирбит кеһи ден делби долгуйбут. Олата күстәх олучу таланнах жан келбиттерин белетен анлык бәтин санатын үлестин урыйбутын ахбытым хев. Салаятчы Виктор Кандыба он кыгыл көмүс, он үрін көмүс белелері белемнәбіт ол көрәк қанан. Көрәк закрытай болан аспыт, туақ көрәк болбыта, қайдақ аспыта барты кестелен болар. Ол күрдік сәтті күн ұстата аспыт. Тұс-тұспақ ұсторға аспыт болан кемнәк күтті бұттара барты кестелен әбіт. Жүхіннен, бодолуын, сирейдің, қарақтың олар яннар кем күтті бұтын үшелді көйден көрбәтіқтарданы көріқті әтшілер. Түмікке басты кеместі кемеқадан аммадақ, екес месті анабыттарын салаятшы Виктор Кандыба бәдетік сивет. Антон ағам болар, оан чылулар ақсанырғар керен, бұ маңнық бәле знақыл бұд. Бұ ата Иделяқ гипнотизердар ассоциацияларын жинняқ челенінен талылыбытын білеті болар. Манна кәлен кемеқада ұлыханлық үйрүйтін үлестіветіқ кемнен дағаны, оның бұ алғыстағы сағақтар ден кенегеттігер, бәйтін нұрутын иннегер, онына оғытын сырдыққыр егер бастықы сетігімден манна үшой байдық санатын үлестен сұрылбыта барды манна сұрылды айтшар. Кене қағандағыны білім бұғарыны, білім әппеті қағанды бербәді әді. Оғыны күтті тайттаран толқүйдатар күрдік әпсетір әді. Онына оғы бәді толқүйддан бұғарыны ұларын кене ордық көбілер әді. Қағандағыны туғдағыны мұжиын өреппеді әді. Кекелен просто өлі жәнірін әлбәқпайыны әпсер әді. Оны білейін өйбер әлбәқпай Сама үйден қалбыт бір түгенек әпсеқпін барығын әп. Кені үлеттегер барарығар меген библиотека тұғар қалыр әрді. Ұлықылымлықан библиотека лақ жетігер. Оны қалыр бұн ғасы бүйретім. Оны маңлық тенетер әді. Че оғым каникулғар сыннян, үші байтық маңна ғырды құтыян ұл, маңна сылас, оны ғыннян ден қалыр әрді. Мен болар Онна халарбын нәсе бүлер боламын, ол кенегелеттен аламын полкаттын полкаға көхесіл жамын кенеге бағатын ағар әтім. Үксін психология, онна личность тұхынан ағар әйіппен. Ол ехін бұ кеннеке бағар идемін онтан тоқтамын талбықтын бағалақтен сынаға келебі. Онтан бәді керен келәтчі, онна керен келен баран. Хая сынян мұққал ұрағанды ойын, кенеге тұрда қаларбын көрен баран әрінектер әді. Тоғасын еңбатын ден көленке бігәтші. Олар әрі маңық қарттынаны көрін баран сен білем, үйірбіт қарақтыра көсті әтшілер, көстіреді үйірбіті. Барат түнен таланына қабит. Мен оны ұрық жағын білбетті әтім күрәлді қыттен әп. Барат түнен таланына қабит әлбәқ жуғасы доғыттырды, оны үйірін әтшілері күрілкене қауе Әппітін күрдік, әппітін күрдік, қалғы ғетінік білі үләлі ғыджабыд. Оның Владимир Алексеевич ұлағын үләті нұротығар тоқтаны бұбейі нұропыд, ағаяғыстаннақ нұропыд, күйістіақ нұроп болын, оны қағынлағыны сүкпәтігер, қалланты нарайыларын күтір хебәстен, сірттен сірдәғі өте саналағы жілерін күтір істемнәр, аңды өйдірдінен итінік сітімнәғ итағал хуақ, өй қалланы күтір ортады өйдіні күтірі, хубынлық бігеге бәбет ұраптыбытынан күйістіақтік бұ ортады
дойдуга олорок бүтен эринебит онун үрдүк өртөчүп деген Владимир Чечкандаковка улуу айыыныгыр 12 тамна үрдүк тамна сыр каллан кестелеген улуу суруктарын бартын агачы билечи онун жон жоңгону тердибит улуу чуталдыктар бүгүн бир аммат барга актал бүтен тердибит.